Congress MP candidate along damnang pu mesen BJP joining alongsi Dhoneswar Kathar nangponrong, Welson Enghi. Abarim Socheng Mondol Congress Committee maiphu Dhoneswar Kathar kalili kalanglang amonit aphan BJP joining along amen kethapon taplok pusi ejahak atum pen pherangke athengno pen pachiniponlo. Lasonsi Welson Enghi Socheng Mondol Congress Committee Office Secretary alangliphan tame Congress MP candidate aphan chetongdamnang pu amat BJP joining amei along nangponrong pusi pherangke athengno pen Welson Enghi lamthe chepaklangpon. Hamren pen Mohen Rongpi, News Fast Karbi. Lapen isi Dhoneswar Kathar lake neliphan nangkepon nangchonghu hadak hem pen abangke Joyram Engleng along damnang asonsi neliphan pachobai, pachobai mane nelitumsi pu alangliphan klem pameji prangte hadak damsinang pu. Sito damnang pulo nelitum aphan dak Hamren an vanglo, neli rong lake Mujong, lapen neliphan nangchongthui pensi nangkepon apot neli abangke BJP ke dodunde lapen aphrang pen ta ning dokde. Apotsi neke dunde lapen APHLC ta dunde, athe neke Congress amonit, Congress alongsi non ta pu alangli Jensing Teron alangli sar along tame neli office secretary si klemdunbom, lapen kadokave aphan ta chongthuidetlo, lasi alangliphan ning duklo, lason keklem abangke, to alangli dak Socheng a, non a working president ma non kemanthu a president ke, yes, ha Chinthong amonit, Amri amonit pu, lasonsi akoi pilo, thu office tame, dak Congress along keklem abangke, kemesen abanglo pote lahelo, leader kemelo, lason abangsi neli ho. Alangli to, alangli mesenlo, dak amonit binonglo pu chipu prangte, dak Congress along tame klem pame nangji asonsi neli abangke pudamji. Lapen pudam ingtung. Ako majok setame, keklemji, aning kehangsi klemlo prangte, dak amonit binong prangte, arat aphan chinghon pen klempi pameno. Labangsi neli pudam. Lasi neli ake-ong pen pudamdedetlo, alangli ke chokchelo, lapen alangli ke mesen pusonte district asor tame expel pedetji, lapen phlung pedetji. Ma alangphan kephlung kali non ta, khobor longdun thailo. Sitame alangli keklem chokchedet apotsi alangliphan phlungjuilo. Lasi neli tame dun, sitame neli ke ning dokde lason ke, athe klemji akam putangte, isi akam klemvet nangji, lapen kolo aphansi kachiki ma, halabangso abang klem pame nangji aphansi neli abang pudamji. Langmili Forest Beat along sangti keponbom ahut, TP challan chekdunde puke ahok kali pusi Supplier Association atum lamklar kipi. Kedamtang niphai pho arni Langmili Forest Beat Office inut chokomar sangti keponbom ahut TP challan chekdundedet puke ahok kali pusi pini Karbi Anglong Sand Supplier Association atum pherangke angno lamklar kipi. Nelitum sangti abeha keklem lake atumi pini pen kali. Lapen nelitum komantu neta TP challan avepin pen sangti kepon puke chetheklonglelang. Lake komatne inut banghini atum aning nangkesodun ajoksi lapuson alam ke kepatip bor-i lapen jongsi TP challan ave pu honthe do pulote chekdam tame. Lasi nelitum council aphan aron ateng medu mate challan ke ingthan ponbom puta than. Lasi kevangji arni lapuson thangbak be alam ke akoi nangkepitaptedetji aphansi choningrilo. Lapen chini ingtungduk pulote nelitum Supplier Association Office along vang tame nelitum klardak pen nangthandunji puta pherangke angno lamklar pipon. Dove news along keklang, je birta along keklang je isi gari abang TP avepin pensi nangpararet pu aso alamthe abangke labangke ahok kali. Ahok kali pu nang non neli nangchethan nangkok abangke je laso arni abangke gari abangke aphrangsi dam-ikbom, nelitum abang aphisi nangchinai thidunbom apotsi menmen haladak aphrang hadak losi mane gari kelok pensi aphrang khangdun-ik chek amatsi driver aphansi pu karju patektok amatsi driver abangke neli driver akimi lang laso a-line along, gari ta BS6, lasi neli abangke lamklar chipi nangkok, alamthe abangke gari ta akimi lang alangli kaphere thekthek si alangli nephan nangchethanlo je neliphan lason nangke, lason nangkhangdun chek amatsi nangkarju patektok amatsi neli thang chinidunde ta pusi penelo. Pu mane alangtum nangkarju atengsi thakdun nangkoklo pu amatsi pu thakdunbomlo. Puvoiphit tame hala driver abang nangcharjudun lang je neli pine siksak dokok ma pine klang-ik ma pu. Tame halatum thanlo je nangli thang alam ta nangliphan ke nangpasungse pulo. Amatsi tuve abangke menmen news along klangrok abangke nelitum ta kosonlo pupo menmen shock det asonlo je akoi kepi abangke dak Langmili pine aphan je dak Langmili along achukumar dak Bharat Milik lapen dak beat officer Sarthe Dera aphansi akoi kepi je alanglitumsi dak TP challan avepin pensi gari papararet pu abangsi akoi pilo. Lasi laso alam abangke ahok kali. Halaso arni tame neli methang amatsi aphi chidunbomlo gari agari along, mane neli rong gari so pensi dunbom, amatsi neli rong agari abang puncture de amatsi neli rong ke gari a-tyre kelar pen lasi halaso apot neli paklang tung ladak. Je halaso arni achallan ta dolang jo, lahelo agari ta 9130 Santosh. Lapu kajanam ahempu amatsi lalo neli si gari bhara en pino. Lasi labang ke ahok he alam, ahok he alam, angkur ave alam, lasi labang ke lason a-news abang ke paklang kle nangji. Non aphrang kevang lang ta majok le klem oi, lason abang ke chokche. Lapen lason pini abang ke koson lapupo, klemkledet nangji, bodnam majok handa bodnam abang ke pipedet nangji. Ahokpet pulote alanglitum nepdun, halaso arni ta nepdunveklo pulote alanglitum forest an hang nangpo. Gari range papondet nangpo. Tame alangli lason klemkledet. Anke aghotona kedo ta tarik 2 arni si kedo. Antame a-news keklang abang ke patumi, lasi nelitum abang ke manghu haklo. Kopi apotlo ne, koson apot tong la kepaklanglo ne. Komatne intention pitne intention dokoklo ma pu alam, tame neli abang ke neli driver aphan klangrok alam ajoine si neli abang ke clarification nangkachipilo je ahok he alam pen abang ke narbok nangne pu abang si neli abang ke penilo, lapen ako department aphan abang ta lason ahok hepin pen abang ke patipon nangne lahai along. Je belek belek along do ta thek, voiphit tame tame non nelitum abang ke pusi choklembomlo, nelitum ta sikai sivet ponoi ta lapen si rengibomlo pu lahai along abang ke pu thangbak be pen ke nangpatipdun nangne, nangchijokdun nangne pusi neli ahin pen abang ke kachiningri kangtung. Madok amonit le la le klem, la keklem abang je gari haladak khangdunpet pen lason dak Silveta lele ko along si kekhangdun pusi gari driver nangchethan ateng abang lason penelo, tame lason abang ke klemkledet nangji pu abang si neli ahin pen abang ke chiningrilo. Ako non kevangji hilang arni abang ke je non abepar mata nelitum Arleng hian si klembomlo apot, lasi Arleng hian abang ke chingkha nangne pu abang si neli ahin pen abang ke chiningri-iklo, lapen department aphan ta thangbak be abang ke pabodnam-i nangne pu abang si neli ahin kadokave la through media hoi pen abang si chiningrilo. Driver abang ke nangchethanlo je gari kelok pensi vang, amatsi ajo amatsi chininedet, amatsi hala kangri kangkrang si do tangho, amatsi driver abang ke kaphere thektik, akimi lang amatsi, haladak nanglitum video along ta theklongji. In charge komatlo pu anung pen ta nane Bharat Milik bo, amatsi ke hala abang ke, o, Bharat Milik pu, athene driver ke thang chinine lapen driver ke dak Sangkilong a-line kevang tame nelitum si haladak dam pensi mane nane advance kipi pensi gari kachovan saide apot labang ke driver atum abang ke bang dam methang apran cherokha nangkokji. Mane thang ku chinine pin amonit si pu pakhang apotsi latum abang ke bang te lo, ake-er ta ake-erlo, akelok ta akeloklo pusi bang halatum abang ke thakdun-ikdetlo. Alanglitum pini poisa kehanglo puson do ma? Poisa kehang abang ke ave. Amatsi poisa kehang abang ke ave, voiphit tame la karjulo nangli tipi do ma pu amatsi ke hala ta gari abang ke neli si bhara ke ani pinak amatsi hala driver mata menmen abang ke chethan-ikthedetlo, akimi ta, akimi lang ke first trip lang amatsi thap-ikdet amatsi agari ta me-ave amatsi pu padam peyo, amatsi aphrang padambomlo, neli aphi aphi nang-entry bomlo, dam-ikbom pusi neli si kipu hede. Ahoklo, isi abang ke gari along si neli tipi lodun lok nai pulo, labang ke neli ta kechokche abang isi dokok tame, voiphit tame neli aphi si chedun, tame neli halaso arni neli kapai kelangno arni gari heno dak ajoksi nelitum dak Silveta along si dak aphrang hala network ave angden along si nelitum chaka kelar ajoksi labang ke la nelitum la communication abang ke gap dokok. BJP Duarbagori Mondol atum ta ingdeng 45 mahang kethek arni katalondun. Bangso katalon amei along EM Richard Tokbi lapen BJP along kethe kiding atum ta chetongdun. BJP Mondol President Sonaram Singnar kachepahemphupon amei along BJP Mondol Secretary Daniel Terang pensi Lomahu atum aphan pachinipon asai dengpon. Adap porphai 9 apor methang asai hem along BJP alama pangjarpon. Lapen BJP founder atum aphan milur kaisi chekemopon. Jasemet pini amei along BJP atum amorcha tin keja atum an chetongsi kevangji Lok Sabha kilik ahut a polling station tinta chepahe-etji aphansi chethan chimumpon. EM Richard Tokbi aphan ahin pen lamthe kejaipon ahut ke non kevangji Jangmi niphai 8 pen campaign pangchengsi a polling station tinta armu ongdung pen monit pachetong nangji. Lapen Ward Commissioner, Town Chairman, Vice Chairman, anparta me VDC Chairman, VDC members atum an sai keklem pameji aphan sodak pen pachinipon. Pini bangso amei along bang 15 sose atum kaprek asongja along Ning kachethe kavedet pen ajok jasemet Congress APHLC pen che-osi Duarbagori constituency along ning theklong asongja EM Richard Tokbi angno arjapsi BJP along chepa-okdun. Tarapung pen Joysing Teron, News Fast Karbi Anglong. Election Duarbagori pen ongdung avote palongponsi itum Amarsing Tisso aphan itum dak 6 ST parliamentary pen ke itum chetoidunpo MP ke. Laso aputhaksi itum chingvaipon. Kedamtang MP hala Horen Sing Bey abang ke kol bang mati kelong ke, sitame non la kehai la Amarsing Tisso la abang ke. Kedamtang MP asonsi non la Duarbagori along kam kani ma, mate non kaprek lapen non la thek chasi alangli pen. MP ticket kelong kelongle lake high command atumsi bang thiklo lasi. Pini itum kachinghon Amarsing Tisso aphan ning kethe pen ajoksi alangliphan ticket pilo lapen Duarbagori arat ke itum high command lapen party pen mat aphansi ketoidun ma, la aphansi itum jokpo lapen pahaipo lapen kam keklemji Duarbagori along sitame Amarsing Tisso Duarbagori arat aphan chini pame, neliphan sitame MAC, EM itum kam klem rapet, non ta alangli neli ke EM education, alangli ke EM revenue, agriculture, lasi itum a problem do-an sitame alangli MP damthulo ponte, ansose itum Duarbagori along keklempon thekji aphan sitame ning kethe doponlo. Akemelo lapen lake itum high command atum aphan akiru pilo. Modi Prime Minister manvekpo, laso keman along alangli sitame itum pen kechetoidun thek a MP alang along cherapdun long. Kedamtang ningkan pho alangli MAC do, development do, sitame non EM kidet pen ko-an development si ko patang pini kasi. Duarbagori arat kinani percent jela kasi. Duarbagori aphan ko-an ning kethe alam kinani kami. Duarbagori arat chinilo. Lapen alangtum chukidamtang neliphan 6800 sose vote pensi neliphan nangpahailo. Chukidamtang. Congress nangledunlo 3000 something do lapen APHLC 2000 angbong do. Puvoiphit sitame Duarbagori arat BJP atum dak ning kethe dopik. Neliphan sitame alangtum ahirjume kanghon pejoksi neliphan pahaisi non EM nangpamanlo lapen thek-an pen bor-i ponbomlo development akam klempon. Neliphan education ahin aphansi nangpipo si education ahin nat kosonsi paprangpon thekji ma keklempon thekji aphan ma school pen chenglok apor nangkok. Keklempon nangji apor nangkok.